naiste. Üks, kaks, kolm ja... Ja naistepäeva! Öelge siis oma klassi, vanate kõvate. Käime neljandus aasika ja minu nimi on Keijo ja olen 10 aastat täna. Ja... Ma olen Andres ja 11 aastane. Nime on Brian, ma olen 10 aastane, kelle neljandus aasikas. Mina olen Kertu Mäetsu, ma olen 10 aastane, kelle neljandus aasikas. Minu nimi on Kina Maanto ja olen 4. klassis. 10 aastane. Minu olen Kina Herman ja olen 4. klassis ja olen ka 10 aastane. Ma olen Mark. Ma olen 4. klassis. Mul on 10 aastat. Ma olen Friedrich. Ma olen 4. klassis. Ma olen 10 aastane. Mina olen Janat Ivanov, käin 4. klassis ja olen 11 aastane. Mina olen Madeleine Dubetski ja ma käin 4. klassis ja olen 10 aastane. Mina olen Peeter, ma olen 10 aastane, kohes olen 11 ja käin 4. klassis. Mina olen Krista Volkova, ma käin 4. aast ja ma olen 11 aastane. Mis asja on naistepäev? Naistepäev on see, et kui tuleb hästi naise hoida, siis tuleb kinkitele igasuguseid kumme ja lilli ja hästi ilusti kingitusi naistele, mis neile meeldib. Naistepäev on see, kus naiste on hästi hoida ja tuleb kinkida talle lilli ja kingitusi hoida nagu lillekest. Kas sa kavatsed ka kellegi kingitusi teha? Ikka. Kellega? Jah, tere. Kes on tere? See seal. Aga millal on naistepäev? Seda ka tead või? Naistepäev on... ...8. märtsil. Mis on naistepäev? Naistepäev on, kui naistele kingitakse kingitusi ja viiakse kuskile välja. Mis kingitusi sa mõtled? Lindi ja komme ja... Igas, näiteks kutsutakse välja ja niimoodi. Kas teid on juba välja ära kutsutud või? Ei ole. Minu arvast on naistepäev nagu, kui mehed hoiavad toovad kommi, karpe ja lilli ja... Vedavad koos aega. Kas muidu mehed ei pea naise hoidma või? Kui naistepäeval on, meil on teise päeval. Miks peab ikka? Kas te oskate öelda, mis on naistepäev? Kui kingitakse naistele asju ja... Et tegelikult võib ka nii, et mees võib selle päeval hoida kodukorras ja või koos. Tavaliselt naistepäeval kingivad mehed naistele lilled või... Siis, mis on naiste ülesanne? Hoida kodu korras ja hoolitseda laste eest. Aga kas mehed ei pea siltse, et eks nõusid pesema ja tuba koristama? Ei, peavad ikka. Mis on naiste ülesanne? Kodu korras hoida. Mina arvan, et naistel ja meestel on samad ülesanded. Aga mis on naiste emadepäeva vahe? Emadepäeval nagu õnnitletakse nagu neid, kellel on laps ja nad on emad. Aga naistepäeval on see, et kõiki naisi nagu õnnitletakse. Ma arvan ka. Mis on naiste ülesanded? Kui meist tuleb koju, peab olema söök laval, siis peab olema veel voodi tehtud, siis peab olema riided järgmiseks päevaks triigitud. Ja puhastama kodu ära, et tuleks midagi pusta. Naise ülesande tuleb nagu teha toit valmis, kui mees tuleb. Siis koristada toad ära.
Pistä nousi tänä vielä. Mis vahe on naiste ja emadepäeval? Emadepäev on siis, kui naiste on lapsi, aga naistepäev on see, kui naistel ei ole veel lapsi. See on nagu üks suur erinevus. Voodis olla. Naiste ülesanded on teha süü ja koristada, siis hoida kodu korras, kui mees toob koju, siis õmmelda mehele särgile mööbist. Kõik saab ülesand. Aga meestel on vähem ülesand, et siis kui meestel? Mehe peavad tegema, noh, et hoidutama vaesmeli, et teaks näiteks vaad torusi kaitkega autasid ja teenima raha. Aga mis vahe on naiste ja emadepäeval? Emadepäeval on siis, kelle on laps ja kes hoiavad last ja naistepäeval on siis, kui on last ei ole ja siis kellel on arnik või mees. Kas meestepäeval peas ka tähistama? Meestepäeval ei ole isadepäeval. Mis on naiste ülesanded? Naised põhimõtteliselt teevad samu asju, mida mehed, aga nad näiteks kui mees on tööl, teenib raha, siis naine on näiteks kodus ja koristab. Naised oskavad paremini lapsi hoida ja kodutöösi teha, kodukorras hoida ja lõusi pesta. No, millal te arvate, millal te naisteks saate? No, ikka mitme aasta pärast. Aga kas teie isad on teie emadele, emadepäevaks või naistepäevaks näiteks midagi kinkid ka eelmistel aastatel? Jaa. Mis need kinkid on? Hommikuti isa nagu tavaliselt ema läheb laupäeva hommikul hakkab koristama või siis koristas isa nagu toadele ja siis kinkis lilli. Isa kingis emale komme ja lille, siis nad läksid veel kinna. Aga mis te siuksest asjast arvaksite, kui 1. septembril, kui väiksed lapsed kooli tulevad, on pandud eraldi politseinikud sõbrade äärde, et lapsi ilusti üle autoteede lasta? Kas naistepäeval võiks ka siukest asja teha, et seisavad politseinikud ja lasevad ainult naisi üle autoteede? No, see on natukene ebaaus, aga... Aga üks kord aastas? See on ainult üks kord aastas? Mul on ebavõidlane. Ei, sellepärast, et mehed peavad ka üle teil saada. Emadepäev on nagu, et kui lapsed on, aga kui naistepäev on, siis nendel nagu lapsed. Kas naistepäev või siis soovida sellel naisele, kelle lapsed on? Võib soovida küll. Võib. Noosid jõud naiseks. Pura on meie. Pulga kommi. Jee! Mitu korda sa päeva sambaid pesed? Ühtegi. Oota, aga kuidas me siis pulga kommi niimoodi anname sulle? Okei, ma pesen iga päev. Nüüd sest pesed iga päev? Jutu märkides. Hambad ära lõuksite. Ja siis te endale hästi koledad naised saaksite. Võib olemus. Mis sinu ema kodus teeb? Ta siit koristab iga päev ja siis peseb lõusid. Kas ta autot ei remondi? Aga su isa autot remondid? Jaa. Ema autoga sõite oskuta? Ema ei. Aga mis vahe on naiste ja emadepäeval? Et emadepäev on nii, et kui naisel on laps ja siis ta on ema ja siis soovivad talle nagu head emadepäev, aga naistepäev on nagu üldine. Emadepäeval käivad lapsed ja need paarkõtinud, aga naistepäeval mehed. Aga mis kinki tahaksid sina saada, kui sa saad suureks naiseks ja sulle naistepäeval kingiteks? Jah. Lilled. Lilled.
õpetaja juurde. Kas kinnitus on kõige tähtsam? Kas võib olla lihtsalt midagi? Ei ole. Tegelikult kõige tähtsam on armastus. Hoolimine. Teeme siis puurumi. Viise siis oma hoolivale naisele ja sina lütsuta seda pulgarommi. Pulgarommi. Et siis, kui te ka naisteks saate, et teil magusad suud oleksid ja poistel hea musi teha. Hoidke siis see pulgakomme esmaspäevaks, et te ei pea, emalt ei pea teile süüa tegema ja naised. Ja võõrale tädile ei öelda Balti jaamas head naistepäeva. Ütle oma nimi ja kui vana sa ka oled. Minu nimi on Mari. Mina olen 8-aastane. Kas sa tead, mis asja on naistepäev? Jah. Mis siis teaks? Oskad sa rääkida? Kingitakse siis emale lilli või küpsetakse kohti. Aga sa ootad ise ka kinnitusi? Jah. Aga kas võib kinkida ka sellistele naistele midagi, kes kellel veel laps ei ole? Jah. Lille. Mis lille? Roosi. Näe, aru. Sul on naiste vastu ja. Milline on teie arvates ideaalne naine? Ma olen endale teinud see grammatikalist ajupesu. Ja mida tehakse naiste päeva? Ja peale sellel nad on teada saanud oma kursuse hinded. Nad ei praegu ei mõtle eriti ideaalsetele naistele. Nad mõtlevad, mis need ees ootab. Selliste kursuse hinnetega nad saivad.